محمد وسلم. صل على محمد وآل محمد وسلم. محمد وعلى آل محمد. Ас сайн жималла юьйцур ю, бакъду и, тхан да, нана чӀогӀа строгий нах бара уьш. Ма-дарра ала вай, чисто бусулба динехь семья хилла ю тхан дай, иштта цхьана динера охьадогӀуш нах ду тхан. ТӀаккха ламаз ца дичи, марха ца кхаьбчи, тхан могуьйтуш хилла дац семьяхь. ТӀаккха вай Сибрех цӀа даьхкинчарна тхо кегий дара, но кегий делахь а, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, оьздангалла, и чӀогӀа воспитать дина ду тхо. Хала хенаш яра уьш, нах эцу хенахь шайн гӀиллакх долуш, яхь, юьхь йолуш, оьздангалла йолуш, шайн динах ца бухуш, шайн зудбер да, зудбер ийманехь кхиош, кӀант велахь, кӀант шен ма хуьлу ницкъ ма кхоччу ийманехь кхио гӀерташ, хаза схьадаьхкина адамаш ду вай нохчий. ХӀунда аьлча хӀун муьлхха типа чохь действительности тхо кегий долуш даим дин хилла хӀокху хьаьжта. Адаман ламаз, мархица болу адам Сибрех цӀа даьхкинарш, тхо кӀезиг даьхкина, хӀокху дукха адам делла хӀокху юьрта чуьра, почти 90% ала мегар долуш адам делла муьлхха типара. Но цӀа баьхкинарш вовшийн безам болуш, чӀогӀа сплочённо, хьо ву, важа ву бохуш доцуш, иштта чӀогӀа кхиъна тхо муьлхха типа чохь. Чохь кхиош верг кӀант велахь, йоӀ елахь, вара елахь. ЙоӀ тхан хӀинца тхан дӀахоьцуш хилча, цкъа а тхан нанас ша чу юьтур яц алар, хьайн хьо дӀаяханчарах тера хилалахь, цӀахь дерг Ӏаддита алар, иштта воспитание яра. Хьан еана йолу зуда лично я личи сайга аьлларг бац ас. Ахь совнах хӀума алахь мегар дац, нехан зудбер ду хьуна, хьох теша а теш, хӀо керта деана. Вай йоӀана волуш воспитание даса хӀума олу, и тхан деца и хӀума тхан отделённый дара. ХӀунда аьлча бакъдолуш, бакъ дуьненахь ву тхан да, иза Делан вазалло, тхан деца дуьненан къамел хилла ма дац. Оццул строго дара, олуш дерг, динехь дерг, всё. Со иштта Москва вахара, вахара, со иштта воккха лууш, воккха хила ваьлча, иштта со воьду аьлча, чу воьду, цуьнгара пурба даккхар бен, кхин сан деца къамел ца хилар. Оццул чӀогӀа воспитание яра. Ӏедал хала дара, тӀаккха дин долчарна жима ницкъ болу, ламаз дан йиш яцара, гучуваьлча ца магийтора, зуькарш деш болу нах преследовать беш. Тхан чохь терахь долу хан, ас и эр ду хьуна, терахь долчу хенахь, ну, чохь зукар хӀума, иштта ла илаха иллаллахӀ зукар дечу хенахь, ара а волий, цхьаъ а вуй хьажахь вокруг дома. Олий, со жима вара, ара а волуьйтий, хьажийтора-кх со, ас цхьа а вац ладугӀуш аьлча. Иштта хала хан еанера цхьаммо, чӀогӀа хала бара. Юха цул тӀаьхьа жима паргӀат долуш, хӀара дин жима паргӀат дала доладели, иштта даккхий хуьлуш, хӀинца са дегӀехь хилларг дуьйцу ас. Ну, вукхара а хилла, со ловш лелла, со, ну, ламаз строго дина ас. Муха хилахь, ламаз дора ас, хӀунда аьлча ламаз ца дичи, бусулба ца хуьлу, ламаз динарг бусулба ву бохуш, и воспитание чӀогӀа хилла тхан. Цундела йоӀ ерг, кӀант верг ламаз деш вара, хӀума тӀе суна иштта ламаз ца деш аьлла, эцу хенахь хӀинца тӀаьххьалц иштта и адамаш хуьлий ца хаьара тхуна. ХӀунда аьлча оццул дика воспитание яра массеран чохь. ХӀинца хӀо замано вайна хӀоттийнарг хӀун ду? ХӀо замано жима вайна тӀом хили, хало еара, юха жима динехь нисдели вай. Период еара-кх вайн цхьа. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа жима паргӀато йолу аьлла хетачун юха хаьа вайна хилларг, вайн нанелларг. ТӀаккха хӀара ваххабисташ, хӀара массо а ма цхьа а вай хьалхалера хӀума гӀиллакх дац, гӀуллакх дац бохуш хилларг хилуш хьадеана ма дай. ТӀаккха шозлагӀа тӀом беа вайн чу. ШозлагӀа тӀом беачи, адаме со хӀинца, адаме хьожу со хийлаза хьалха, снимкашкахь хьовсу вай. Делахь хӀара тӀом дӀабаьлчхьана хӀуъу мегар дара-кх бохуш адам дара вай. ХӀунда гӀелделлера, гӀаддайнера, цхьа Делан къинхетам хилла, Ахьмад-Хьаьжа ша динехь хиларехь, динехь хилла волу стаг, цуьнгахь деналла а хуьлу, цуьнгахь оьздангалла а хуьлу, цуьнгахь хьекъал а хуьлу. Деш а вара и тӀаккха. Цо цхьа барт тӀебина, хӀара тӀом вайна тӀера байбира. Цул тӀаьхьа хӀара вай паргӀато, вайна гуш йолу паргӀато ю хӀара. Тахана ас хьоьга а элира, хьалха тхо цхьа хӀума хи дуьйцуш Ӏачу хенахь, хьажахь, хӀара неӀматаш, хӀара маьждиг ду вайна, хьуьжарш ю вайна, динехь нисло боху вайга, ламаз де боху вайга, марха кхаба боху вайга, дика хила боху вайга. Вайгахь массо а дика хӀума де боху вайга, вон хӀума ма де боху вайга. Тахана сан хьекъалехь, таханчул дика зама ца еана хьекъал долуш стагана. Вайга дуьне лаха бохуш Деле вац оццул. Дала дуьне гӀехьа тоьар ду боху, яа мала хаза хилча. Сан даимна дог иццул цхьа дуьненна тӀаьхьаваьлла. И ца хилча, яа мала хьайн чу вахча, оьздангалла хьо Ӏа хилчахьана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. И дика дина-кх вайна. Иштта кхин а сан молодо, сан жизнь дӀаяхана сан хӀинца. Бакъ ду со, сан армияра цӀа веаш 21-22 шо долчу хенахь, иштта ду-кх и. Со тхан баккхийчара туркъ Ӏедал кӀел вигна. Туркъ Ӏедал вел вигар хӀун ду, со вара хьуна, ма-дарра аьлча, иштта гӀехьа вухахьара а волуш, сайн Москва лелаш иштта вара со. С восьмого класса спекулянт хилла со, жизнь нисъелла-кх сан. Эцу хенахь хӀинца предпринимательш олу вай, ну, эцу хенахь тхуна хан яра тухуш. Но конфискация имущества хӀетте а делахь, эццахь сом даккхалора. ДогӀу куш, хӀуманаш, иштта дефицит яра, продукт дефицит яра, иштта и хӀума йохьуш, схьайохьуш, иштта лелара. Эцу хенахь со туркъ Ӏедал кӀел виги-кх. Баккхийчара хьажалахь. Туркъ Ӏедал кӀел виги, туркъ Ӏедал кӀел вигчи, мне пришлось всё бросить. Дерг доцца аьлча, дерг хӀума дӀакхосса дийзи сан. ТӀаккха сан иза баккхийчу нахаций, хӀинца с 80-го года, с 81-го лелаш хилча, сан дуккха хан, шо сов хан ю со эцарна юххе гӀерташ волу. Эцу хенахь эвлаяаш гина нах бара, дика нах бара, цкъеллиг цкъа цаьрца дуьхьал хьажа къамел ца дина оха. И нах ладугӀучу иштта Ӏар чохь. ХӀинца-м кегийраш иштта ийманаш дац, ма-дарра ала вай, иштта дац. ТӀаккха хьуна дуьхьал хӀуъу вопрос кхуссу. Иштта дуй те, иштта дуй те олуш шен хьекъалца. А тхуна и хӀума ала дезий ца хиъна. ХӀунда аьлча цаьрга ладугӀуш Ӏад Ӏийна дела. Суна ас бохург хӀун ду, и дика нах бара, уьш беркате нах бара, зударий, валлахӀи, тегрел къонахой болуш ма бара зударий, хӀунда оьццул оьздангалла зударий бара хьалха. Цара воспитать деш йолу поколение тхо хьалаеа. Вай кегийчаьрга ала хӀун ду? Дела шайна ма хуьлу, шу дика хилахь, шу доьзалш дика хир бу шуна. Шу доьзалш, аш шаьш пример шайн чохь, шайн доьзална ца гайтахь, шу доьзал шуна пайде хир бац. ХӀунда аьлча тхо иштта гайтина, цундела да велчий халахеташ хилла тхо, нана елчий, сан нана лечу хенахь, сан мархьа елла ю и, мел хала дара аьлчи, соьга ийман чу стаг яра тхан нана, соьга иштта охьа а хаьна юххе, хӀинца пурба делчий мегар дара аша дӀаяха элира соьга тхан нанас. Ас тӀаккха иштта мара а йолу, хьаста а хьастай, тхайн нана суна цкъа а ца дицло и дош. ХӀоккхул хаза нана ас дӀагӀо муха веар ду аьлча, кхин цхьа а секунд ца йора сан нана елла. Вай дуьйцург хӀун ду, уьш ийман долуш адамаш дара. ТӀаккха иштта вай воспитать дича, вай доьзалш воспитать бича, алхьамдулиллахӀ, Дала мукъалахь вайна тӀекхуьуш йолу молодёжь кхин дика кхуьур ю. ХӀунда аьлча уьш кхиаре сатуьйсу ас. ХӀара атто хилчи, массо а ма атта деза, ну хьалха хала дара. Хала долу дела цаьргахь ийман хилла, хӀинца хаьа суна, бежана кхаба гӀерташ, беш е гӀерташ, кхуьуш цхьа а хан тхан нений церий мукъа ца хилар. Ткъа хӀинца мукъа хан дукха ю, цундела, что замано зимма адам пашатнуть дина, делахь сан дог, ас дог доху хӀара хьуьжарш, хӀара маьждигаш, институт, вай массо а ма дукха вай. Дала мукъалахь вай молодёжь юй, правильном направлении, нийса некъахь дӀадоьдуш ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча нийса некъахь доьлхуш ду вай, хӀунда аьлча эцу юкъахь бег ца хилахь дика нах кхуьур бу. Эцу дика наха шайгара пример гайтина, алхьамдулиллахӀ, вай дикачу некъа нислур ду аьлла хета, сан дог дохуш ву, Дала мукъалахь. ХӀора Нохчийчу хилла болчу эцу эвлаяийн беркатана. Вай Ӏадаташ муха дара хьуна аьлчи, тохара воккханиг вогӀуш, воккхачунна ма некъ битара, сигарка узуш хилчи, воккханиг вогӀуш гича, воккхачо даже ша узуш вуй ца хаийтора. Воккхачо ша Иза воккхачу стагана дика зуькар лелош волчу стагана ша сигарка вуш вуй ца хаийтора. Ахьа ма-аллара, чӀогӀа неудобно хетара царна. Зуда хьайогӀуш хилча, цхьа хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа дӀадели и, бераца хьайогӀуш хилча, и бер охьадуьллу дӀаялара зуда. Дела воккхалора, цӀена вайна дагахь бакъ ма ду и. Кисана эцунна юккъе мел дуьллий, сом дуьллий дӀаводара и воккха стаг. ХӀунда аьлча цуьнгахь и гӀиллакхаш дара. ЙоӀ хи йисте дахча, эца хи йисте дахча, хӀинца кегийчу нахана хи йисте эвлара ахилара тхан цхьа меттиг дӀа хи йисте. Циге воккханиг ца валара чекх эца хенахь, и кегий нах бист хилийта, йоӀ вовшийн гайта, эццул и кегий нах ларбора баккхийчара. ХӀунда аьлча шайн хи йисте ца бахча, хӀинца кхин атта ду и, но хьалха хи йисте ца бахча, я цхьана синкъераме ца бахча, кӀант йоӀ ца довзара, иштта зама яра. ЙоӀ хьуна дуьхьал хьаьжна къамел деш яцара. ТӀаккха бакъдолуш дерг ду и. ТӀаккха кӀентарий иштта бӀаьргаш чу уьш эхь иштта долуш бацара, кӀенташкахь кхин гӀиллакх дара юьрташ чохь. ТӀаккха вай муха эр ду аьлча, цхьанне дика вон хилча, муха хилар хьуна аьлча, бакъдолуш вайн дагахь ду, Делан ван радиош яра цхьана хенахь, наха радио ма ца лакхийтора юьрта чохь. Оццул. Телевизор цхьа тӀаьхьо юкъа йолчу, телевизор вообще цхьана юьрта чохь стаг велла бохуш. Тхан нанас цара суна дуьхьал хӀума а улле, и цкъа а телевизор ца латийтура цхьа хан яллалц. Иштта вовшийн безам болуш. До кхин цхьа хаза гӀиллакх дара цхьаболчу зударий, цхьаболчеран суна нехан чохь массеран ма ца хаьа суна, цхьаъ веллачу юьрта чохь. Суьйранна ша хьакхош болу кхача, шен доьзална бисмиллахӀ-рахьман, Дала мукъалахь, эца веллачу хьенехан тӀера, е эца еллачу хьенехан тӀера бакъвар бу ша хӀара. Олий, бисмилла олуш, хьуна хаза а хезаш, хьокху хӀума хьакхочун и олуш, иштта дика Ӏадаташ дара вай. Хаза гӀиллакхаш дара эца баккхийчу нахахь. До Маккахь дуьйна гергарлонаш хилла нах ду вай. Цара даимна аьлларг хӀун ду? ХӀо эвлахь чӀогӀа дика нах хилла, Айдамар-Хьаьжа бохуш цхьа деш стаг хилла, Ворозу-Хьаьжа цӀа а ван гӀаш. Цига дӀабахча, эца бухь болчарна къурайшичара тӀе а оьцуш. Цара цхьацца хаттарш динчу хенахь цо аьлла-кх, хьаша да веача, отдельно буьллуш мотт бу шайн. Жайнахь буьйцу и цхьа къам аьлла, вукхо, бохь волчу. И къам чӀогӀа Далла гергара деза ду аьлча, уьш тхо ду хьуна аьлла цо. Тхан хьешан битина чоь ю хьуна, хьешан кечбина мотт бу хьуна тхан. ТӀаккха шайгахь йолуш йолу хӀума уггар тоьлларг ма лой вай хьешан. ХӀунда аьлча хаза гӀиллакх ду и. ТӀаккха шозлагӀа аьлла цо, шу дика вон хилча, иштта цхьа дика вон хилча, шайн иштта массо а стаг хьовсуш, иштта нах бу, уьш иштта ду аьлла, цо и дагардина-кх и хӀуманаш. Ийтахоьхь ду аьлла, ийтахоьхь ду аьлла, цо дагардича вукхо, моллас дуьхьал дуьйцуш хилла-кх вукхунна. Ас деш ораъно шайн латта ялсамане гӀур долуш нах ма ду шу аьлла. Вайгахь хьо нохчийн къомехь чӀогӀа хаза гӀиллакхаш хилла. Вайгара уьш дӀадахийчи, дерг дӀадевр дац, хӀунда аьлча и диса дезаш ду вайгахь. Мел дисна ахь. ХӀара программа юкъаяьккхинчунна Дела реза ала мегар ду, хӀунда оццул дика хӀума ду хӀара, неӀмат ду хӀара, хӀунда ду, кегийчарна кхарна Ӏуьйранна дӀагайта истори ю хӀара. Деллахь, хӀара сан къам, сан дай, сан нано иштта ма хилла, хӀорш иштта ма хилла, бохуш. Тахана суна хаьа хьуна, хӀинца тахана ас сайн берашка тхан дас санна воспитани соьга ца яло. Тхан дас санна. ХӀунда аьлча, о, ваша, хӀара ахь боху зама ма яц олу. ХӀунда олу? Царна гуш дерг более атта некъ бу. Тхуна атта некъ ца гина. Сибрех цӀа баьхкинчарна атта некъ бацара хьуна. ХӀинца цхьацца хабарш дуьйцур ду, мел хала Ӏийнарг гуш верг Дела ву. Совнах бежана ца кхобуьйтуш, ма-дарра аьлча, совнах бежана долчун миллаш эвлаш тӀе дӀалаьхкинчун бежа доцчун Ӏедало дуьхьало долий, иза юкъара колхозан деза олий, байнаш нехан юкъара дӀа а дуьгуш. Нахехь халонаш хилла. Эцу халонех зима хьалха девлла ду вай. ХӀинца вайна баккъалла а неӀмат даьржина. Вайна чо хьашане луш, цхьаболчарна даккхий пенсеш ду, кхидерг ду, тӀаккха болх бан ца лаьа, ма-дарра аьлча, болх ца бичи, могушалла а ца хуьлу. Могушалла хӀунда хилар? Цара болх бо дера, цара дегӀахь хьацар доккху дера, церан дегӀ меже массо а меттах йоккху дера, цаьргахь могушалла яра, дикалла яра. Сайна гина долу гӀиллакхаш тӀехь и бац. Тахана цхьана стагана цхьа хӀума Ӏоттаделлехь, ша берг белхех бахара, цӀена бан шен бераш оьций хьа а бой, цуьнан цхьа цӀа доьххехь, хӀинца тохара цӀенош муха дара, хӀинца санна цӀенош дацара, цхьа дечке уьш йогӀий, цхьа доккха догӀа деачий, кхин деачий уьш дохара, и юханехь тодора, белхий бохий. Адам бертахь дара-кх, шен гӀиллакх дара-кх, и оьздангалла цхьана вон хӀоттаелча, кхин хӀума а ца хилча, шен дахь дац, кхечу чу ахьар хьой хӀума хьора хьуна. Стаг велча, дика воне, хӀунда аьлча цуьнан аьтту боций, цуьнга сагӀа даккхийта, цунна шен аьтту болччул хӀума хьора, и цхьа а эхь дацара. ХӀинца ма цхьа иштта гучудовла гӀерташ хӀуманаш кхоьхьу вай. Хьалха иштта дацара. Хьалха шен долуш дерг и тоа а тоуьйтуш, цунах хӀума а луш сагӀина. Иштта дара вай гӀиллакхаш. Хаза гӀиллакхаш дара-кх вайгахь. Ма-дарра ала, стагана цхьа вон болх хилча, массо а воьлхуш цигара дӀа а ца воьдуш хилар. ХӀинца хӀо дуьнено, хӀо дуьненан изобилино Ӏехийна ду вай. Сан хьекъалехь иштта хета суна, хӀунда аьлча дуьзна ду вай, карахь аьтту бу вай массеран а, но синош меца ду-кх. Аьтту бу массо а, ма синош меца ду, просто синош. А меца, вуьшта меца дац вай. Хьо любойчун чу ван, со дика вонехь лелаш стаг ву со, дийнахь цхьанахь, шинахь, кханахь зуькарехь хуьлу со. Со хӀун ала гӀерташ ву? Наха шайн уггар дика чу дуьгу хьо. Хьалха хӀо дуьненна мел долу мерза хӀума дуьллу хьуна. Делахь хӀун юур ю те аьлла. ТӀаккха хьалха иштта ма дацара. Со зимош юкъа ваханчу суна ма чохь цхьамма чорпа йинехь, и, алхьамдулиллахь. КӀел таса чохь куш дацара, цхьа шаршу хӀума тасар, бетон тӀехь шийла йолуш хийла, цхьана воккха стага аьлла хӀума даса ца ло, Далла геч доцу дика стаг вара, ма ди бохуш, ойла. Хьалха ваьлла лелаш, иштта туркх волуш дика стаг вара. Цо элира тхоьга, кегий дара тхо, шийлахь охьахевшина Ӏача, хӀий, голе кӀентий яӀ, шу настрех кхоам хета-кх шена, кхуно даккхий хилча. Цо и хӀунда шен хьекъалца олуш хилла, тхох кегий долуш, оха хӀумма дац, алара. А хӀинца кхуно шел елла настарш хӀинца хаало. Цхьаъ голош ву, цхьаъ ностлош ву, цхьаъ букълош ву. Хала заманаш, алхьамдулиллахь, дӀайолла вайн, Дала мукъ лахь, кхин дика хуьлуш дӀагӀур ду-кх вай. Денене цхьа весет дийр ду ас, сайн чохь айса динарг дуьйцу ас, шен чохь. Со яа-м яа охьахиъча хьажал, вай дайша хӀара алара шуна, хӀара алара шуна, цхьацца хабар дуьйцуш, шиъ, кхоъ ахь диъ дийцча ма, коьрто хьала церан баш хьекъал ца гӀо, шайн телефонаш чохь бу церан корта, эцчу сиха хӀокхо дуьйцург сиха дӀагӀур вара. Цхьацца хабар дуьйцуш хьовсал, вай дайша тахана вайна хӀара ваххабист юкъа хӀунда яьржи, ма-дарра ала вай. И хӀунда яьржи, уьш муьлхха стаг хӀинца цара олу Далла болх биллачхьана волу Далла болх. Далла болх буьллуш волу стаг муха хила везаш ву? И ца дуьйцу вай. Дала бохуш долу хӀума цхьа а дац а деш, Делан тӀе болх буьллуш хилча, тӀаккха иза цхьаьнца догӀу. ШариӀатций ца догӀу, тӀерикъатций ца догӀу, Къуръанций ца догӀу. Цундела вайна юкъахь молодёжь галъяккхар, и нах юкъа а баьхкина, иза наха вайна юкъа тесна тим бу и догӀу Западера схьа, хӀунда аьлча иза цхьа шайн программа хьайохьуш, хӀунда аьлча муьлххачунна лаьа Далла тӀе кхача, суна-м лаьа тахана. Тахана ас примерно кица даладо, районный префект волчу хьо чу ца вохуьйту. Хьо мича веана, хьо хӀунда веана, хьо мила ву, хӀун ду? Сацо-кх неӀар тӀехь, районный префект олу-кх вай, кхидӀа хьеха ма де. А Далла тӀе небесный канцелярия эр ду-кх вай, Далла тӀе уьццул яккхий ступенькаш ю, аса Далла тӀе мел атта кхочу вай. Ас сайн молодёжи олуш дерг и ду, хьовсал бах ас, телефон чу хьовсе, Далла болх, къаьркъа мел вохучо ша Далла болх биллина вохуш вара, авари йиша олу. Вукхо важа олу. Дала ца магийна массо а хӀума деш ду вай, а Дала магийна хӀума тӀехьа тоттуш ду вай. Кегийчу нахе сан весет ду-кх, ша цкъа лелош дерг. Делахь хӀун ду те? Делахь сан дайша лелийнарг хӀун ду те? Уьш Ӏовдал ма ца хилий, и эвлаяъ велахь, и къобал муха ван везаш ву? Вай массо а хӀуманна тӀехь сема хила дезаш ду, хьекъал долуш хила дезаш ду. Сан кегийчаьрга весет ду, аса телефонаш чу хьоьжуш, муьлш бу ца хууш нахана тӀаьхьа а хӀиттий, талха ма талха. Шайн доьзалш талхабо аша, шаьш телхаш. ХӀунда аьлча шен чохь доьзална уггар хьалха весет ду-кх сан, шен кхача буучу хенахь, шен нанас, шен хӀусамнене, хьан делахь хӀусамнана. Ахь обязательно ламаз карахь долуш, бисмилла алий, хьакхабе кхача. И хьан кхача бууш хилча, 40 дийнахь буси, ахь ламаз карахь долуш кхача баийча, иман чу воцург иман чу вогӀур ву аьлла ду хьуна. Зуда мелла ницкъ ма кхоччу, айхьа луш йолу яам тхуна ламаз карахь долуш хьакхош лолахь. Ала декхар ду вайна, муьлххачу зимий кегий зударий хӀинца керла доьзалш буьйлалур бу, керла семьяш юьйлалур ю вай, уьш Дала мукъ лахь беркате хир бу, хӀокхунах пайда а эцна, шайн ламаз карахь долуш, шайн иман чохь болуш, иза зудчух зависимый хӀума дукха ду. ХӀунда ду? ХӀусамнана боху, хӀусамнана ю и. Тахана суна тӀевогӀуш волу стаг, сан хӀусамнанас царна хьалха хӀума а ца елча, кхий а ца дичи, хьуна юьхьӀаьржо хуьлу цунах. ТӀаккха и беркате хӀусамнана хьуна чохь нисъелчи, хьох стаг хуьлий дӀавоьду. ХӀокху кегийчу нахе гуттар а къаьсттина весет ду-кх сан, шен ялош йолу хӀусамнана хаза шен ламаз-марха долу чуьра ялаяр, цуьнгара, цуьнан беркат схьакхочур ду-кх цуьнга. ХӀунда кхочур ду? Цуьнгахь ламаз хир ду, цуьнгахь марха, цо доьзал цунна беркате хир бу, и цо воспитать беркате бийр бу аьлла, иштта и весет дара сан. И ала лаьа суна. Вайн тахана маьждигаш ду деш, алхьамдулиллахӀ, ламаз дан меттиг ю. Некъа хьо дӀавоьдучу хенахь, цхьана стага дойтуш ца хилча, цхьана стага низамехь ца хилчи, некъахь маьждиг хир дац. ХӀинца миччахьа ламаз ца ден стаг суна хӀинца дика стаг ца хета. ХӀунда? Хьуна миччахьа саца а сецна. Зудчун зудчун ламаз эца меттиг ю, стагана стагана ламаз эца меттиг ю, зудчун шена чохь ламаз дан меттиг ю, стагана шена ламаз дан меттиг ю. Уггар коьртаниг и ду хӀокху дуьнен чохь бусулба стагана. ХӀунда ду, сан хьекъалехь и ду. Ламаз деш хилча стагехь ийман хуьлу, ислам хуьлу, гӀиллакх хуьлу, гӀуллакх хуьлу, яхь хуьлу, юьхь хуьлу, лело дезарг хаьа. Кегийчу нахе аса весет дийр дара-кх, сайн хьекъалехь, Делаш, иза баккхийчу нахана юххе гӀертахьара шу. Иза дика воне боьлхучу нахана лелайуьш. И массо а стаг эвлаяъ хир вац, дика стаг хир вац иза юккъехь. Но иза юккъехь диканаш хир бу. Кхин цхьа дош ала лаьа суна иза юккъехь дало иштта. Илсхан-Юьртара-Хьаьжас, Дала къайле туйойла цуьнан, аьлла, цхьа хабар дийча, пайде хабар дийча, иза юккъехь цхьана стага хьалацахь доккха хӀума ду шуна аьлла. Массара лоцур ду ца аьлла хьайла, цхьана стага хьалацахь доккха хӀума ду аьлла. ХӀунда цуьнан семья нислур ю, цуьнан тӀера кхидӀа нислур бу. Дала дика хила пурба лойла вайна. Дала яхь-юьхь йолуш, и кегийчу нахе аса ма-аллара, иза дика воне гӀерташ болу, нах дӀабухкуш лелаш болчу нахана юххе гӀерта шу, валлахӀи, биллахӀи, зе довр ма дац шу. ХӀунда аьлча зе довр доцу дера, и ду-кх сан весет. اللهم صل.